Well an láhanana cháidir bhí mar fechantar imlíne de chrá, agus aniu tá muid de fechantar achar de chrá. Bhfuil más é imlíne an taobh mó de chrá ar nó scoil tú siúl timp na chrá, an tachar is sean spás tá taobh iste. Agus tóstar achar is centiméadar cearnathe, cosúla seo, rud beag bídach, nó I méadar cearnathe, ar nósa seo. Úsáidir an ceann seo a ggur beidir achar tithe, agus an ceann beag a ggur crothanna beaga, agus kiloméadar cearnathe is féidir é úsáid a ggur spás mór mílteach. Mar sin, tá muid chun achar an chrá rialta seo, rialta ar nós dúnalóg, tá muid chun achar an chrá seo a oibriúach, agus feice tú gúil sór grille isteán, agus seasan gach bosca a ggur centiméadar cearnathe sa chá seo, mar tá muid a cain faoi centiméadar. Níos deirtar ling sa chrá seo go bhfuil an ád seo 10 centiméadar agus an lehead 6 centiméadar. Mar sin camid fáil má céhhéad centiméadar cearnathe atá taobh iste. Nis chun é seo dhéanana is féidir na boscaí chomhdh ach ní bheadh sin ro sciupaí, is féidir fis bheith goin go 10 centiméadar trasna, 7 síos, so tá 7 srá de 10 centiméadar. 7 fá 10 sin 7 centiméadar cearnathe. Deir sé sin linn chun achar chrá nó dúnalóg áil denan tú fad fá lehead. An éasca é oibriúach. Tá an ceann seo rúnaíonn beag difriúil. Is chrá námhrialta é. Cé chuoin oibreoid amach, céad é achar an chrá seo? Well, an bailachas fearchan é sin íana ná é a bhrisise sús. Agus tá sé sin déanta agam díobh. Tá gá bhealachan é íana, is féidir a chríochnú mar seo, nó is féidir bhrisise sús a gá físa mar atá sé an seo. Agus ceapam héin gur bin an bailachas éascachan é oibriúach. Rud a rinne mé ná bhris me súsa I gá dúnalóg, tá 4 centiméadar an seo agus 6 centiméadar, sin é fad na dúnalóga beag, agus lehead na dúnalóga beaga, agus seo é fad a lehead an ceann mór agus fad a ceann mór. So, iofmuid achar an dá cheann agus bemuid an achar an chrá námhrialta oibriúach. Mar sin, dúirt muid chun achar oibriúach denan tú fad fá lehead a ggur dúnalóga, mar sin duine 6 fá 4, sin 24 centiméadar cearnathe, agus a ggur an ceann seo, duine an rud céine, fad fá lehead, sin 3 fá 7, nó 7 fá 3 rud céine, sin 21 centiméadar cearnathe. Agus chun an tachar I leog oibriúach, chun tú an dá cheann le chéile, agus tugann sé 45 centiméadar cearnathe goit. Mar sin má aon tú chrá námhrialta agus táirt an tachar a oibriúach, an rud is fearr le duine ná de feanluí áil, líne a chur síos chun é a bhrisise sús a crothanna difriúla agus na achar na crothanna difriúla oibriúach agus an sin iad a chur le chéile. An siimplí.